Cancer Care Foundation atumpen screening on non-communicable disease aputhak Mera Bheti Ayushman Arogya Mandira long Jaimek Kipalopan. Molen teron rat cyclem panglapen ari sangho tupen phirangkia mai tangi. Aprangsi Karbi life Abirta kilangver Arab do anapan sitami nilihin pen kardom ng pajero iklo kardom pini Adap Abirta along pen nili sami reng mirti mopi totang te pini Adap Abirta ang ton pen arjuponikha. Lakhain Korapli Nilip MAC constituency ki parlok Mera Bheti Ayushman Arogya Mandila long pini Niphai Crate Troxy Jangmi Poachik Loarni Assam Cancer Care Foundation atumpen Patir Piponsi screening on non-communicable disease ajaimek padopon. Bangso jaimek along kelangpon lake diabetes, sugar, pressure lapen hor biri duma ke mongpen cancer ki so kelong bang doma avema lahai husitami langpon lo lapen komane jongsi cancer ki so kelong bang do pulote aka helo se chelang dam de det sita choklo ladak d4 long pen sitami langpon lo lapen langpon bom lo puta Dr. Rainier Sorong hang pipen thanpon. Assam Cancer Care Foundation atum D4 pen wang si dak nilip Mera Bheti along an kewang pen bang so joy mek nang kibi thega pota rong asaratom kachro pajrpon D4 pen kewang atum ke lahen lo Dr. Rainier Sorong hang pi dentist sangpi Rebecca Teron pi district coordinator sangpi Clermica nari nurse atum si wanglo. Assam Cancer Care Foundation atum D4 pen wang si dak nilip Mera Bheti along an kewang pen bang so joy mek nang kibi thega pota rong asaratom kachro pajrpon D4 pen kewang atum ke lahen lo Dr. Rainier Sorong hang pi dentist sangpi Rebecca Teron pi district coordinator sangpi Clermica nari nurse atum si wanglo. Ninip choki hola pen Prakash Teron report Karbi life. Mera Bheti Singloting Tiarong Sub Center along NCD program mate Assam Cancer Care Foundation di Fupen alang litum awareness ke bang nilitum dak Mera Bheti angkang Sub Center mate nilitum sigacelang kadori pen aja alang litum ning mepen nang homrisi asa tumpen celang rapet siladak nilitum phan doai pani nipi pajer tekang lapen check up hoi ta nilitum phan pi pajer tekang lapen nilitum ladak kadoria son baik ola doktor mission na veglang nilitum dak sub center longta sitami alang litum asa lapen ladak sias tum kabori pen ajo ladak penangan ahin pen doktor tum bansi dak nilitum rong kiduk lak tum phan nilang ponlo lasalang litum phan ta churu parlo lasona por chipi the nilitum phan sinang kalang pon thega po anso salang litum phan ta anam hiljume pedolo na ke dak blood ta check lapen sugar ta check high pressure high ta check dan mission na doai pini nini tumhani pini pajar taka nili phan nang pachini ke diffupensi bang posia sabaido to nili phan phone call sinang than he lasin nili rong kado we phanta khobor pisinang pachetong no kado we phanta tongke bang ne ke dak bang athong aido to bang thong kan baki bang ke bang ando mani chinin de dak nang pale ke Bikipen sige bang tu bang athom ke dak asat bang thom ki do lawa Ini Dr. Rainier Sorong Hampi nili tum pini Assam Cancer Care Foundation pen siba nili tum pini kebang athite nili tum badak screening NCD screening hansi kebang mostly mane oral breast and cervical screening hansi bang mane pini dada akihino angthek doma avema kowe duma hai kichopen hor hai kijun pen mane cancer ason akiso kilong chia chances basic ke ong sit nili tum ek long la supose nili tum pini la so screening nang kithen hansi kebang angke nili tum non mat ke nili tum Assam Cancer Care Foundation difu long mata nili tum long non mat cancer treatment suli bom lo chemotherapy wa treatment nili tum non mat pi bom lo dasi mani dak kiso cancer asona kiso dolo pate angtan andam iknang melo nili tum mithang adim long mata kiso chelang long po lasi
nangli tum rason aki sodo pote itu man mithanga dim long mata la non mat ke la difu medical college long mat sido nang hindi me man son aki sodo pote ang kinidi tum dak difu medical college long mata la non kining je la ingho chulang pen la isuhem a cancer a screening claim ik bom aki joy pen nangli tum nang hindi me aki joy pen nang chilang ik me la son me idi tum nije doubt to pote patini je pha nangli tum nang ik me Khatkhati Poka Field Sorkari Gangbura SGB alam ki non malop huri sai buthak rat sai klem bang molen teron lapen ari sangho tumben pherang kiamai kangni. News report Karbi Live. That rents in Eco Hotel Khatkhati along that now an chopapon press meet kidipon press meet nilitum kido pini bang nilitum di lo pakai niliti sama kami nilitum rong badim arat lo pakai nilitum camera pet society account itu kami nilitum camera pet jadi positif itu ahin kan lo nilitum press meet ke bang ke non long jitu kahuri sai Karbi yang long pen Nagaland border lasu Khatkhati paka fila long sorkari Gangbura puthai kahuri sai alam ti puthak sini tum insam jin pen apen mathapa meben sini tum press meet ti pha lason lo tum jitu decision di en ba pen ni pini press meet ni tum ki pha bang la je Pawon bong room pamen ini elasu isi karakter non plan lo, mate SGP akan non pakap hile SGP alam ni pan pasti. Kedamtan 14 April 2025 ni, ilu jom bacing hon man kita honorable jitu MP Sir Amar Singh Tisu alam ni himpen jitu Gangbura putat ulang di kibiya joini next ani. Date 15 ni Ladakh Khatkhati Pakafil area mate Kasiram Musti lahai lemah rat tumban jitu aku kapreka press statement ki phapen kahuri irap sai nolo lasu bangke nilitum ahin pen rongbari mate nilitum dak Nagaland border rat ahin pen kisuman hormonal la ar sininiang bong misunderstanding ka create jipan pinangan tum kabor itu laso buthak ni tum ba lambang paklar itu nang tum kaduk kawe rata non nili nang tum phana che thanje lo ba nang tum detail isi si alam nang tum observe pame tha posini ni chani ni nang tum kaduk kawe da chini lo je ilitum Karbi long ke border problem ke Nagaland border Meghalaya border apen inter district border ta ilitum ningkan arjon ilitum lahai a problem ke solve ni no apen ke sensitive pick lahai border issue ke hekte lam hekte farm so mane sai ki cleanji bulote ajara sai sita thak susu thak pram pelulang dang ko bisar bang ilitum clean nang le nupak suap arti cuhu ko bisa ba itu klen nang nilitum Karbi rong barim ke non pen cyclone proxy na capture pen nilitum dak isi Karbi rong so ising laso Karbi rong so pige piniar ni nilitum dak Khatkhati Pakafil andar nilitum duko la ni pa clear kan tu kasi Khatkhati Pakafil jote niki ake hai pawon bongrum alangli SGB itu non dak ke curi kwa dimlong ke non nilitum ta rong barim ta dak nilitum future ta dulu Kasiram Musti Tila Musti Karya Musti adhal dulu setelah ke formally lapu awe ini ta ke Pakafil lapen Santigau lapen non ke Karbi rong barim la rong hot shot atum chimili pensi Pakafil la sorkari Gangbura area ke mang non pawon bong room puke la kanut ka phek kanlo nili ong pawon nili tum rong si vet lo dak Khatkhati bihet he kan do ro pen lo tum marble pathura pet ho cha ro pet jil pu op susira pet jil pu la kanlo phek kanlo nili jil pu
nilitum makachibuji da ini kachibuji so ya kali ini nggak klong kasi nilitum da chibuji boy fit tame ilitum jirpo jirpi ta ilo kachipanang me hutado kachipanang no hutado kachipanang lam kona sining jeni ma mentu si serious nai ma ilitum labang ilitum ka tok ka beta si responsible and sinang athe karbi tum hanung da pulote ilitum khai tum le leadership and pulote bang se aku aricho bangan chuni ko lasi nilitum arta ave pro busutami alagi sarduman ta chewoi da pranona kai ge nilitum karbi tum alagi sar ave pillo solo lasi nilitum bang la social responsibility bang enang ko piniani hurisai tu manda ka cicini ne moni da parok ne kali ha phang pen ta hai ipu pen da cicini da pesai de neli portal bang so khotkuti long the det pusita me ningkan thong kep so se ke thana long ka service pilo la pen ka tok ka la sulo me area ke la society of mass person si jati krehini khai krehini ta person si dura per nei ma ka ala so experience ke do nili tu long ta dependant ka se nili opinion ni chibo erlo sa nili tum ta me la society da ko pisi sulu ko nili tum chini la si karbi romba rin nili tum ke sengan ko ke nili tum la erlo je border ani ke bang so si pleng chu polote dak non do bom nili tum bong rong no thong rong khelan jor ko bi nili tum long ka thar sarpo ka thar men pisu pen chot ke nili tum chohai ni lo jada movement na ing thuru ne lo karbi ya khaya mahan la an pen chot ke arat la an pen chot ke nili tum paprang dulu nelo kuma hasil nilitum insam jin insam et pen nilitum wrong thing lo na so munit ke nilitum recruit enlo HDP di life ha kuligau ha lapu ekdom dilao jan japra jan paglang so nongwan nong tu surya jan so long pen munit sidake bui plak lo pen nan ne pen akan bian dak do etlo pinian ni nang tu mata han nilitum dak karbi rong barim karbia rong ave pin hem karbia hem idon ave pin long pen sitame nilitum dak rong ke sing la pen bana khai bukan nang chi hong de pin an nilitum kamilai kon tek ulu mau si cima thal nilitum la sona por hu ilitum karbi ga nitin da chini ke rong nang ke tek chu malo itu makarbi hijan don thong kebra ki thong ma hem nang ang hotu jcb nang apa puk tu ke komalo mane bihari mane bengali mane nepali karbi itu sina tek lo nilitum da chini nilitum phi koma sinan follow up dun boma nilitum ki megi klemi bhanda ma sitan nilitum reba rai pen koma sinan dun boma koma sinan chuhujum dun lasun naki advantage naki enyo nilitum da chini piniani nilitum phan karbi rong bare ma phan nilitum kaching hon man ke then nai dr tulirang rong hangsar autonomous council cm laben ke nilitum kaching hon man ke the 6 st parliamentary constituency a parliamentarian mate mp sar Omar Singh Tisu alang litum laben ke dak lokaliem sar surjurong par alang litum banget thom bikek koi la banget thom a blessing pen asirwad nasi nilitum ka konanne ke pinian ni rong na cepat simlo laben nilitum rong na pinian ni ke khotpoti pakapil andar sidko lasin nilitum pina pani nilitum ke arong ke sengdan lo sitame apo pai kabe so mandat ko rong barin ki jong si non nilitum la rong barin no dak pakapil la gamura lo nilitum da non le lam chibi dende brute komentu lo ada nilitum da haki ceng da nilitum da chini man sila so kupo direction se tami make lagan no pokabil andar se ban inke la sulu lo nilitum handa ku charju siro te ku sitame nili pakliar kan tum mangke mp sar agoltia chattabe da mp sar alangli lason alang ninje da lason alang public rally long ke lason ke rada ningpang sami ke ninje nang kok lagi majok ni leader setelah ke mohon sini lino nang lino mane setelah ke ninje pola ke स्वाभाविक lo mehin no mune se alai thelo ke chamati mehin no mune se ala tungki ke pang room ke lang nang kam so dai tu kali lagi lasin nili pui bang kai karbiang lo ka preka political party nilta la solli bang ju it that sigimi je pini ani mp sara son ninge lo head lo ta hoy kenang sab ko bang political party ninga hupel la hai lam ta chikini side duty ni tum da chini lo वफिस तमे कोर एजेंडा में लानंग जी जे इनी तुम बॉर्डर के पार्टी पे चढ़ के राइली बीजेपी में दराइली नहीं ऑफेंसिव कांग्रेस में दराइली एफिशिएंसी एसडीसी में दराइली लगे तुम ऐसे खाए बना प्राण लोना को काफ्रे का खाए भाई तुम पोना को ला आंसी इली तुम होला काफ्रे का स्टेट पे ना बेंजा में तुम चिपा जाओ जी
dak ini tum first ke khai si doni BJP muni da donang ko APHRC Congress muni da donang ko party bang party nang na to yak ni bang lasi lasso an ni tum kelang meben ke pon bang hu rat na chittu hu autonomous council atum ta ni tum hanang acknowledge pa kalo ni tum hanang respect lo lasi CM sar da wang lo date 7 ani alum rong bari nong nang humri lo nilitum iningka rong met milah nanta nilitum rong bari ma sorry iningka rong nanta arong bom na pele arong bom ko la sona por hu ko mani mani tumba la son sin am pledun lo jeda kapre non nilitum ki bu parlang boli non rong seng po a social environment create lo nilitum je Karbi han lo mali Nagaland border sita along leke Karbi ang long malik ke Karbi hen lo bangke apen Karbi ang long territorial integrity bangke ke protect very bangke kapre ka khai anta nilitum lo nilitum chepon rapel lo hapet apen latum ben chira bre kulte undang de athen ang tum mathata la Karbi kalia khai tum ki doan ki la dhonsriya ri rail track pa la sorry baingna bil nokata gurial dubi angela Mainapuri la pula jitu paka field kasira musti la hai area ke border problem ini tige la hon joklo hoy ki cheki be so tum si honlu no doubt ki cheki be so tum si dolo sita hala tum bang isian thin la no dak je long lebang jok je ta ki cheki be so tum di amasi tebok het hola aka freda khai tum han mate aka freda khai bludin ang lu chini de itum tebok het state tum han di hala tum han bangke hala so lahaya kiche ke dia khai mangai long lebang jor je der ma ini tum Karbi lo ma territorial integrity ke la dhonsri alang la keng make ka secure nai lo Nagaland ban Karbi lo border bode baki ini tum tribal tum ka cepat the galong ri am roma pahar pen chenglo singgiling arong di non singgiling arong ha sargura be monsing le arong kanyatok bi arong lahaya lo ma pen kararong pi arong long huk timung lahaya rong ana bang Karbi tum se aki hoilo GB da Karbi lo SGB da Karbi lo sa halahaya pada bang ini tum pen ka prek akai long si along ri 90% long ri chijor jablo dam jablo la so sis pini ani solar project an bongwangan plug lo mati council lenta wanan plug lo mati kalima de la so a hor bu bang ke la si hoy pini ani tribal non tribal politics do Karbi mong ni la chini lo me hindu la bang ni bulan le office la keche ke be so to nani ton pi na amang opinion ni border la secure to de la situ tum ajat decision le sita mat tanang lama la sin non gambura chobo madim bagre ko gambura non chiri sai de mang ke ni hok si pulo de la ke ekdom guarantee ka sat lo Karbi gi bu ke i nutta beda nilitum first Karbi ro mari menno ka entry check la so be aben Karbi rong barin ke indula Karbi abe sita direct don paro ke thom rakho Karbi nilitum ka entry long dak ke lake CM sara आशीर्वाद dolo MP sara आशीर्वाद dolo lapen ke surjo rong par sara ke le bisi आशीर्वाद dolo wede la tum le nang chi don din pini nang paten ton non som de nilitum ta un ide je pen rat ta demoralize de chi ta nilitum rat ase antong mare Karbi khaya se antong lapen ke sarkar nilitum lam ki let MP sara mata I thena nilitum akhen lu bubi men CM sara mata I thena nilitum akhen Pinya Adap Abirta na po ang si kang tonpon iklo do methak mi kurwang thu